Horas madhita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatani tu hata jimulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame nasia debata mata doho sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani tu hata nagabe turpuk jamita di partangiangan di bagasa tikion. Tarsurak do di Yesaya 45 ayat 17 1:27. Hujaha majo isini turpuki tutonga-tongata jala tepetiru ma di bagasan rohat tabi songonom ma didok. Ai ida ma au mama palangit ne baru dohot tano ne baru jaladang be ingoton akan perjului manak tersunggul tu roha ikom marlasnya roha mahamu jala marulupulup rodi saliling-lilingna ala au manopa akai ai idama au manopa Jerusalem bahen parulupulupun jala bangso isinai bahen lasni roha au sadiri pe marulupulup do mida Jerusalem jala marlasni roha au mida bangsoku jaladang betar bege disi suara pertangison manang suara anggu-hangguk dangadong bedisi poso-poso siotikari manang naubanun nasogok ari-arina ai duli-duli dope na marumur 100 tahun lau mate jala pardosa si 100 tahun honabura jala paulion nasida maakabagas laos inganan nasida suanun nasida mahau anggur jala panganon nasida parbuena daktagamon nasida pauliho bagas gabi halak na asing mangingani daktagamon nasida manuan gabi halak na asing mangaton ai songon ari-ari ni hau songonido ari-ari ni bangsokku jala jadi-jadian ni tangan nasida ikon halak na hupilit marsauli wasa daktagamon loja somarniula nasida manang manubuhon anak asa tilahahonon na tibu ai pinopar ni napinasupasu ni jahubadu nasida ro di tubuh nasidai ima sahakna dongan saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus di turpukon di baga-bagahud di batado langit doho tano nebaru alai dang nama dok gation nama fisik ni langit na taida digijangi dohot fisik ni tano na adok sinuaing dang apalai nanang dohonon ni turpukon taringot to naman o palangit ne baru dohot tano ne barui alai na martudu-tudu doi tu keadaan manang suasana ni ngulu nanaing pebaruon ni debata di tonga-tonga ni bangso na Israel dung dipalua sian habuangan memang ala ni dosa ni bangsoi na julu na jut manirpang siad dalan ni debata ikom manaod do bangsoi marhiti na terbuang tulua Babel di tonga-tonga ni habuangan ni magoma lasnya roha nasida dang damebe pakilalan ni bangsoi alai jut-juta di bagasan arsak dohot akaparu kilon nama dudoni ngulu nasida nian di luas debatapi masa asa sadar do bangsoi jalan manada di akka hakurangan nasida dungi marhitina terbuangi asa mulak musa nasida marsigatung tu debata Jadi umat menerima hukuman dari Allah
bukan karena Allah membenci mereka, tetapi justru karena Allah mengasihi mereka, supaya dengan cara itu umat menyadari dosa-dosanya dan kembali berpaling kepada Allah. Donga saha porsiaon di haluaon na pinatupa ni debata tu bangsui di baga-bagahud debatama diturpukon keadaan manang suasana ningulu ne baru. Tuhan akan melakukan pembaharuan hidup. Dangbe paingoti-ngoton na sida akan nahacit uju di habuangani. Alai dung mula na sida tu Jerusalem, gabe goklas nyiroha dohot ulup-ulup nama pakilalaan ni bangsoi. Jala didok musin aking diturpukon, dang betar bege di si suara partangison, manang suara anggu-hangguk. Dang adong be di si poso-poso si otikari, manang naubanon nasogok ari-arina. Ay duli-duli dope na marumur 100 tahun lau mate. Jala perdosa si 100 tahun honabura. Ima na di pulusia sahatu 20 na kaning. Mulu di hata Indonesia na didok, di dalamnya tidak ada kedengaran lagi bunyi tangisan dan bunyi erang pun tidak. Di situ tidak akan ada lagi bayi yang hanya hidup beberapa hari, atau orang tua yang tidak mencapai umur suntuk. Sebab siapa yang mati pada umur 100 tahun masih dianggap muda, dan siapa yang tidak mencapai umur 100 tahun akan dianggap kena kutuk. Artinya, di baga-baga langit dohot tano nebbarui, pai baru ni debatama suasana ni ngulu ni bangsoi. Mago ma akka arsak dohot lungun ni roha. Margatti ma gabelas ni roha dohot ulup-ulup. Jala las ni rohai, dada las ni roha parsatokinan. Manang dada songon umur ni poso-poso siotikari, pertikian ni las ni rohai. Alai las ni roha na awet do. Na dipertudos songon ari-ari ni akka na tue-tue na ubanon. Orang tua yang mencapai umur suntuk. Jala masa na songoni ala di pasu-pasu di bata. Donga saha porsiaon na mangihut di baga-baga hama masa ni langit dohot tano ni barui, dada be marisuang halujaon na sida. Manang dakkolan luja mangula, manang pauliho be na sida. Alai nikmatan ni nasida do akka na pinauli nasida, dohot akka parbue ni naniulana. Tabigin aking didok diturpukon di ayat 20 sada. Paulion nasida maakka bagas, laos inganan nasida. Dungi suanun nasida mahau anggur, jala panganon nasida parbuena. Jadi dada sebalik nasongon namasa di habuangani. Hola lujana do di nasida. Nasida do pauliho bagas, hape gabi halak na asing mangingani. Nasida do manua suasuanan, hape gabi halak na asing do na mangaton. Alai di habaruon na pinamasa ni debata, nasida nama nikmati akka parbue ni naniulana, dohot akka hasil ni na pinaulina. Sadok di pe baru di batama keadaan manang suasana ni ngulu ni bangsoi, gabegok las ni roha dohot ulup-ulup ala pasu-pasu ni debata. Dongan sa porsiaon baga-baga taringot to langit dohot tano ni barui, totu gabesada si hirimon na matse ulidui, nang ditonga-tongan niya kaarsak doho parukilon na taadopi di pardalanan ning ulut ta sinuhay.
Jala tu suasana ni ngulu na songon langit doho tano ne baruido hita ditugu-tugu de bata merhite pangattoyonna doho pangaramotionna di bagasan ngulut tabi. Asa taruli hita diakka pasu-pasuna. Alai dada holan suasana hebbaruan ni ngulu saleleng dihasyanganon na binagabagahon ni debata tu hita. Songon na pinamasa ni debata di perdalanan ni ngulu ni bangsonay na julu. Dung mulak siyan habuangan. Alay ikosaha do muse tu langit doho tano ne baru na manotongi manang nakekali. Pasikopo ni debata muse langit doho tano ne barui ima diharoron itu hatta Yesus na padua halihon. Dang masa be disi arsa doho akalungun ni roha. Dang masa be disi akasiotik ari-ari. Alay ngulu naguklas ni roha dohot ulup-ulup jala namanotong namaju pakita muse di langit dohot tano ne baru nasikopi. Jala masa hebbaru ni saluhu nei holan ala ni huaso ni debatado. Dongan sah porsiaon. Ala marhuaso do debata pebbaruhon suasana ni ngului. Sian akka arsa ni roha. Siar ragam ni hasusan ni ngulu. Manak pei ala ni kesalahat sendiri. Gabi ko susa pakilala atta. Manak pei ala keadaan naso terpasidik kita. Gabi ko dohot tita marukil ala ni Roma hita tutuhani. Tapangido ma pangurupion na di bagasan hapor siyaw. Ay para si roha jala pardinggabasa do jahuba. Mida akka namar haposa tuibana. Asa di baru ngulutay. Jala taruli diakalas ni roha dohot hadamion ningulu. Jala tatomu-tomu ma langit dohot tano ne baru namanotongi. Merhite ngulu nasay marsigatung tutuhani. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan dihatam na ukubiki hami. Say parrohay ma ngulu nami. Asa tau hami merdalan di lomo ni roham. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.